traes todo el poder. Súbete, mi. Confianza. Súbese, mi gallito de oro. Échale. ¿Qué dices, gallo de oro? Ay, mamá. Vamos por el oro. Agárrate de aquí. Como le hacemos siempre. 1, 2. Engranaje. Máxima potencia. Separa más tus pies. Separa más tus pies. Si no, ahí te vas a caer, carnal. Aquí, mira. ¿Qué onda, mis gallos? ¿Cómo están? Aquí con mi gallo entrenando. Ahí le va. Pero está mal ese pie. Este pie debe ir así. Con todas las rodillas, más derechito. ¿Qué onda, mis gallos? Bien vivo, baje sus manos, junte sus rodillas. ¿Qué pasa, muchachos? Vámonos. Vámonos, vámonos. Derecho a donde vamos. La mirada a donde vamos. La mirada a donde vamos. Ya ve, no, ya ve, nos destateamos. Venimos hasta acá. A ver, le pisaste mucho para este lado. Esta es una nievecita. Vamos por... Vamos. Ay, perdón. Pues yo porque acá un agua, ¿no? Mejor. Porque ya dio sed. Ay, estamos bien recios.